Entre, assieds-toi, soleil, et qu'à tes pieds se couche le lion des fureurs qui sortait de ma bouche. Que je n'entende plus qu'en moi ce cœur dompté. Assieds-toi, c'est le soir, et souris, c'est l'été. Musique de ma vie, oh mon parfum, ma femme, empare-toi de moi jusqu'au profond de l'âme. Entre dans mon poème, unique passion qui soit uniquement ta respiration. Immobile, sans toi, désert de ton absence, qui prenne enfin de toi son sens et sa puissance. Il sera ce frémissement de ta venue, le bonheur de mon bras touché, de ta main nue. Il sera, comme à l'aube, un lieu de long labour, quand l'hiver se dissipe et l'herbe sort au jour. Entre, amour, c'est ici l'effrayante forêt, où la nuit ne tient pas du ciel ses yeux secrets. Entre dans mon poème, où les mots qui t'accueillent ont le palpitement obscur et doux des feuilles, où t'entoure la fuite et l'ombre des oiseaux et le cheminement invisible des eaux. Tout t'appartient. Je suis tout entier ton domaine. Ma mémoire est à toi, toi seul t'y promènes. Toi seul va foulant mes sentiers effacés, mes songes et mes serres t'y regardent passer. Tu marches sur les fleurs d'enfer de mon Ardenne. Mon enfance t'y suit comme un lointain Éden. Une brume de moi bleuit au haut des monts où le cheval Bayard porta les fils Aimons. Ô mes enchantements dissipés, ô marelle des mares d'autrefois, ô miroir sous la grêle, viens-t'en dans cette chasse énorme qui fut moi, ainsi que mon tesseau rentre Meuse et Semois. Prends le couvert des bois, où quand s'en vint Pétrarque, toute biche était l'or, et des mains tombait l'arc. Parmi les chênes nains, dont la tête dit non, si le vent se souvient des rouvres d'Avignon, du jardin que les murs de tous côtés endiguent, où l'ombre a la senteur violente des figues. Mais déjà, c'est ta lèvre, et ce couple c'est nous. C'est toi le clair de lune où je tombe à genoux. La terrasse y tremble, et la pierre se trouble. Étoile dans ma nuit, ma violette double. Ce sont tes yeux ouverts sur les temps désunis, jusque dans mon sommeil. Elsa, mon insomnie. Il est 7h10. Une tasse de menthe à côté de la pendule en cuir refroidi. Je suis seul au matin dont les cendres dormantes blanchissent, sans pouvoir oublier l'incendie. Je parle à haute voix le langage des vers, comme si je faisais l'essai de ma folie. D'où me vient-il ce goût puéril et pervers? D'où me viennent les mots que je lis et délie? Qu'est-ce que ce plaisir morose et monotone, ce passe-temps verbal, et qui donc si complet? C'est bien moi. Je m'entends, m'interrompt et m'étonne, et de mes doigts mentaux tombent les osselets. C'est un jour machinal, aujourd'hui, qui se lève. Je n'attends que le temps dans la chambre où je suis. Le temps s'arrête en moi comme un sang qui fait grève, et je deviens pour moi comme un mot qui me fuit. Comme, avec le soleil, l'arbre immobile engage dans le tourner du jour un discours de rameaux, mes bras, vers toi, se font invention des mots. Quand je te touche, enfin, je comprends le langage.
J'ai peur d'être un miroir où tout s'évanouit. Toute ma chair vers toi crie un enfantement. Paroles de mes mains, métaphoriquement vers l'autre, vous frayez une route inouïe. Comment faire tomber cette feinte couleur des vocables fixés aux lèvres des humains? Ce qui 2 fois se dit insulte au lendemain. Et tout ce rouge mis se fane avec les fleurs. La vie en mouvement, quels doigts l'ont-ils saisi? Quel lexique y a-t-il pour le vent et le sable? Il faut substituer 6 cœurs inconnaissables à l'ancien alphabet, le radar poésie. Je vois sans yeux, je suis une clameur sans bouche. Je suis le phare obscur qu'on appelle pensée. J'ai fait de mon désir une force insensée. Le mystère, à mes pieds, terre à terre se couche. Je ne compare pas les choses, je dément leur rapport. J'établis d'autres lois de nature. J'ouvre, sans la toucher, la porte et m'aventure où rien n'obéit plus qu'à mon commandement. Tout d'un coup, je comprends la chose qui m'habite et qui n'est qu'une forme étrange de raison, une physique de l'amour de toi, disons mieux, une possession sans fin ni limite. Oui, je suis possédé de toi. Si les enfants, le rire et les cailloux me chassent, peu m'importe, qu'on m'arrache le cœur et que le sang me sorte. C'est toi, mon être encore où mon être se fend, oui, possédé de toi. Jusqu'au fil de ma trame, de part en part, de fond en comble, possédé. Mort, je ne veillerai jamais que ton idée, car ma poussière aura le parfum de ton âme. Je te donne la flamme et la cendre du feu, je te donne le chant dément qui me traverse, je te donne le vent tantôt qui me disperse, je te donne le ciel qui fait nos veines bleues. Oh, pauvreté de moi, qui m'en vient, faux roi mage, te porter des présents misérables et vains, et, comme sa couleur, le verre doit au vin, je m'enivre en peignant ma vie à ton image. Je vais fort mon divers, plus fort que les baisers. Je vis comme un marin dans l'écume des proues, éclaboussé du chant de la mer à la roue, réinventant le jour dans les vagues brisées. Ce qui de moi s'arrache, au-delà de moi-même, cet appel est résumant ce que je suis, ce cri par quoi les hommes font l'aveu du plaisir pris, cette façon que j'ai de dire que je t'aime, et de dire cela seulement, sans jamais désirer un instant ma volonté d'étreinte, sans remarquer le temps, les étoiles éteintes, et de dire je t'aime ainsi que je t'aimais. Voilà. Voilà pourquoi je suis né. Ma victoire. Rien. Rien ne pourra plus faire qu'elle ne fût, même sans bras, sans tête et debout, sur son fût, de pierre et Samothrace au loin, morte, à l'histoire. Samothrace, au loin, morte, à l'histoire.